Comenzar el video les agradecería mucho que se suscribieran al canal, solo dándole clic aquí. Suscríbete, es gratis. ¿Cómo están, gentes de YouTube? Estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez estamos en cómo descargar los efectos de sonido parte 2. Nos vemos allá. Bueno, lo primero es irse al link de la descripción que les voy a dejar aquí. Les voy a dejar y nos llevará a esta página de Mediafire. Bueno, pues lo primero que será en descargarla. Entonces nos dejará un archivo RAR como este archivo RAR, y lo que vamos a hacer, vamos a darle clic derecho, extraer aquí, y luego ya que lo extraemos nos va a dejar este icono y lo vamos a abrir. Entonces nos dejará memes, nos dejará efectos y nos dejará estas cosillas que son para ponerle a la imagen o algo. Nos vamos a ir a los memes y son poquitos, como ven son 7 memes, pero se me hacen muy buenos estos memes. Y bueno, pues también están los otros, estos que les acabo de enseñar. No sé ni para qué son, no sé ni por qué los puse. Y bueno, pues ha sido un video corto. Nos vemos hasta la próxima. Y bueno, antes de irme les quiero decir que pronto ya vamos a editar con una nueva computadora. Vamos a editar con una laptop. Va a ser una laptop y vamos a grabar con esa misma laptop. Entonces va a estar mucho mejor. Y bueno, nos vemos hasta la próxima. El próximo video va a ser un unboxing de la laptop. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.